Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Well, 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 well. A mi know Worm is a man, dem man deh asleep. Blessed love, guys. Blessed love, blessed love, blessed love, blessed love. Yes, guys. So, you know, we're gonna head down to Clarendon. You know, I told you to link up with Junior Lifestyle of Fishing. You know, today we're gonna do an adventure. You know, I also pick up a package from Windstone Chronicles as well too. You see mi? So we're gonna move out now, guys. You know the thing goes already, so blessed love. Alright, well, guys, so you know the thing goes already, so we here on the journey now, just literally just left out. You know, as I said, we're heading towards to go link up with Junior Lifestyle of Fishing. You know, the last adventure when we been down there, when we collect the package from him from Windstone Chronicles, you know, so it's the same deal again, you know, Windstone send a package as well too for Shanette and also Gracie and granddaughter Nikisha. You know, so this is the reason why we're heading there today as well too. You know, so you know, while we're there, we can't just go there and just go and come back. No, we have to go and hold a vibe, you know, so that is what we're gonna do as well too, you know, we're gonna hold our vibes. Junior's gonna cook some fish and I'm gonna do the oats dumpling, you know, so, you know, we're there with some of the members, you know, as usual. We have Rasta Jackson here as well too. Rasta Jackson is here and we have Wow round here. 130 grand pon the app again. See, big up unu self, all of my fam. You hear that? Outside. Yeah, I have Wow, yeah, so yeah, boom. Yeah, man. All the way around the back. Alligator, you know. Beat up alligator. Yeah. Straight. Yeah, so it matter about the alligator. The last time we was afraid of the crocs dem, you know. So I don't guess we're going to the crocs part. You know, going to a part where at least when the sun get hot, we can swim. Yeah. You know, so it's more swimmable today more than edible by the crocodiles, you know. So we're not literally gonna get eaten by crocs today. So we're literally gonna swim. So yes, guys, so anything else, stay tuned. You know, we'll take you on that full day of the journey, cooking the dumpling, you know, and just smashing up some fish. You know, the thing goes already, so blessed love. Well, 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 guys. So you know the thing though, so we're there, we just touched down, like the airport. We touched down green zone. We all see the nature, the life, the country life, the land, the greenery, the scenery. You know, take the man dem out the concrete jungle and bring dem in the wilderness. So Rasta Jackson face nuh stop smile from dem reach. Like you seh, yes. Yes, love it. That's what the lifestyle, how we living, you know. Yes, a dream team, huh? Yeah. Yuh watching Kino live, yuh listen Jackson live. Yuh watching Boom, otherwise called as Rasta Messi. Rasta Messi. And Wow Chef. And Wow. And 10 grand. Yeah. Yeah, man. A 10, yeah. Yuh tek off 20 off it? Oh, we got 10 grand. Yuh tek off. Yuh really tek off 20 off of di man 30. Yeah. Yo, di man. 30 grand, huh? Di man tek off a lot. Guys, mi cyaan believe seh Rasta Jackson tek off 20 off di man 30. Look him a scream. Oh, gosh. So we a do di 20 weh yuh tek off. Wow Chef 10. Yeah, yuh Boom 10 and Wow Chef 10. And left him wid 10. Yuh seh, wow. So we, I call him Wow 10. So, aye, man, yuh know. So what we a go do wid 10 weh yuh get from Jackson? Wow 10. Tek off di 10 deh and give mi some, mi just seh, yo, what? Put some juice and ting inna di fridge and stock it out, yuh know. Yeah, man, so, yuh see mi? Mi swear, yeah, go link wid di 10. Yeah, yeah. Oh, forgot, yeah, yeah, yuh know. Yeah, man, yeah, yeah, mi nuh forgot yuh, yuh know. Mi haffi come link yuh di 10, yeah, yeah. Yeah. And just go and look pon some tings and just give mi one fi get, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause mi need it now, yeah, yeah. Mi want special di back one more, yuh know. Yeah. Yeah, yuh see mi a seh. I eat inna, yeah, yeah. Yuh want di back one fi di baby. Yeah, man, di back one, man. Mi get di belly. Yuh see mi a seh, mi have di exercise one. Every likkle one mi a go want, man. Yeah. Exercise di back and, yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, yeah, deh, man. Yeah. So 30 grand, like how di man dem tek weh 20 now. Weh yuh a do wid di 10? Boy, mi a tell yuh, mi haffi go just go and save my 10 and just go and seh, yeah, yeah, mi 10 grand. A so it said we pon di gram. Yuh hear dat? We haffi make it work. We have to make it work, work, work. Dream Team a go make it work. Yo, yeah, Jackson, di man find lyrics, yuh know, so wah gwaan. Yeah, see what I tell yuh, same ting mi a tell yuh. Yeah. That's who we are. So we see what Boom a go do wid him 10 grand now when him get it. Yuh know, 'cause we want just tek what 30 grand money and split it up. We a do wid yuh 10? 10, yeah, boy, I tell yuh what mi a do wid him 10. I said what mi a do wid my 10. Cure out my body. Purge out my body wid my 10. Yeah. Yeah, dat mi a do wid my 10. Purge out my body. Yeah. Hey. Boss man, wah gwaan? Yeah. Yuh see dat, wow? Mi a drive up, yuh know. Yes, yuh know. Wow, bring come see it. Boss man again, yeah, just, yeah, yeah. Ah, General. Wow. My team is here. Blessing, blessing. Sharp boss. Wid dat Dolce and Gabbana, D&G himself. Big up, big up. Jack, man, no? Eh? It's a Rasta Jackson, you know? Rasta. Rasta Jackson. The only movie star. The sharp boss there, you know? Real Rasta Jackson, this man. Yeah. Hello, Steph. Good morning. Bye, Steph. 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 Yeah. The sharp boss went shooting today. Eh? No, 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 no shooting, shooting. No looting. No shooting, shooting. Yuh seh big laps? Big laps, sir. Yeah. Yuh know, today, mi tell yuh seh mi a bring back di oats dumpling, yuh know. Eh? Mi tell yuh seh mi a do di oats dumpling. Last time, mi tell yuh seh, yo, next time I come, oats dumpling. Okay. Yuh know? We never try dat one deh before, though. Curry oats dumpling, mi a do? Curry oats, yuh want curry night too? If it's a curry night, yuh know, we can put it in the same way, yuh know. Yeah, man, same way. If it's a curry, we just do it in a hurry. We know the style, man. We know the style, yuh know. Do it in a hurry to work same way, yuh know. If it's a fish, we make it quick, huh? Yeah, yes, I. So the man a the only movie star in Jamaica. Rasta Jackson this, yuh know. We nah talk Michael Jackson. Remember, yuh have Michael Jackson and yuh have Rasta Jackson. So what Michael Jackson known for? Eh? What Michael Jackson known for? Singing. And what? Eh? And dancing. Oh, and we have Rasta Jackson, so yuh know what that mean as well. Yeah, so yuh know a little piece like. Ah! Whoa! Yeah. So that's the one, the Rasta one and one of the Michael one, yuh know? Thing goes, guys, our preparation, yuh know, Junior go and prepare up and everything, the team a rolling, yuh know. And we have the package here as well too from Winstone, so it's a weapon. Junior, yuh know, so we can do the presentation, see it, from Winstone Chronicles, yuh know. We give thanks again, once more, he done it, yuh know, he done it, he done it, it's sealed and it's proper. And it's up. So, yuh know, the thing, when the thing touch down, Straight up. So we have a big swim around and a big lobster. The oats dumpling. Rasta Jack seh, "Why? When him taste a swim around deh later and the oats dumpling just stick up inna him teeth." Yeah. But I joke dem never say we catch it. Yes, guys, so mi seh, we're there again once more, you know. So this time dem can swim around, you know, not with the crooks. Yeah, but nah swim around with the crooks. Yeah. So this time we're staying far away from the crooks dem, you know. 'Cause last time. Wanna eat we, you know, 'cause dem put hand, foot and belly and hand. Yes, I. Yeah. And we don't want dem hold on by Rasta Jackson locks, you know, you know. And come here. And Jackson said, "Oh, Jesus Christ! You know, why?" Imagine Rasta Jackson seh, "Why?" inna the water. Why? Mi have to go chuck off and give dem two ceiling. That's a Poochie name, you know. Eh? Oh, yeah, Poochie. It's the D&G, sorry, you see it there? Junior lock and load, almost. You know the thing go, guys. So it's the one and only Junior himself. Yeah, man, a blessing, man, and respect to each and every one who tune in and a watch, you know. Yeah. Yeah, man, yuh done know a one lifestyle. Yeah, man, more love and respect. Junior Lifestyle of Fishing. You know the thing go. So today we a change location because the last time the man fraid fi wash the pot inna the water. See, yeah, man, you know? Fraid. Whoa. See mi? The man fraid of himself, yeah, man. Yeah, man. Man, mi can't wash pot inna water. Mi look crocodile in there. No, man, Poochie have to do it, man. Poochie. Yeah, man, you see it, eh? Hey, Poochie, you have to do it. Poochie have to do it, you know. Hey, man, the one that go nowhere near. That's why we nah go that location deh today. Yeah. We a go one weh the more deh deh. Yeah, well, I don't know. Mi deh a same way, 'cause we a move on, you know. Yeah, but, straight, you know. But crocodile go deh, probably a go swim, you know. Crocodile deh, mi nah go swim. So just deh deh watch everything weh a go on. But dem man deh pon dry land. Tell the man seh deh pon dry land. Yeah, man, hope a crooks deh pon dry land, man. Yeah, stay far from dem man deh, 'cause we like crooks pon dry land, you know. Yeah. We have D&G. Now tell dem a brand name yuh have, you know. Dolce and Gabbana, but Junior seh no, no brand name that. Now, hear mi now. D&G, God is good. He's here. Yeah. Yeah, man, the lifestyle family is here. Yeah. Yo, Kino. Cool, man. Guys, and you can check out D&G, you know, YouTube channel as well too. So make dem know what the channel name. Yeah, man, D&G, God is good. Yeah. Yeah, man. All the time. All the time. God is good. All right. Yeah, man. Put in my knife. Yes, guys. So, you know, we're gonna have a wonderful day today. We and the team, you know, the dream team and the Junior Lifestyle, with the lifestyle team. You know, and don't forget to check out Junior Lifestyle of Fishing. You know, Junior Lifestyle of Fishing. Eh? Yeah, man, today is the power of grace. Yeah. Yeah, man. So we a give God glory and thanks, man. Yuh see mi a seh? Yeah, man. So everything a mek we deh yah same way today day, man. Yuh see mi a seh? 'Cause nuff people woulda want fi deh yah today day, and dem is not here. Yeah, so we have to give thanks and praise and, yuh see mi a seh? To life every time, man. Yuh see mi a seh? Of course. One, one, one. One. Rasta Jackson, yuh must sound the alarm like when inna dem place, yuh know, mek the place know seh yuh deh here, you know. Yeah. You know, the what? Yeah, so, you know, yeah. Every time, you know, seh yuh got a boost, yuh give mi a boost, so, 'cause it should be cold up. Yeah, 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 the boost. Well, like, we cold, you know. Yes, yuh want the boost, so. Yes, sir. All right then. So you give the supplicant already? Yeah, man. All right then, so I'm gonna start out. So once him boots up, him goose up, you know, everything else roll up. Yeah. Right now, I can't wait fi go start the baller road, 'cause oats dumpling. I mek sure I leave my tummy empty, you know. Only thing I had, it was a Irish moss, you know. Yeah. Irish moss with a smoothie. One soup peas, I don't have look the same way in the car. Yeah. Well, but mind the soup peas thing, you know, Chunks. Mind dem. And another one dem, man, a the regular soup. I don't want a Rosa Rose talk about. No, no, no. Okay. If you cook stew peas. You know what stew peas can do. Yeah. Stew peas can do. You know what stew peas can do. So see it as once more again, you know. Windstone Chronicles, we gives thanks, you know. Eh? This a the bomb, this. But it nuh explode yet. It's the bomb. Yeah, man, this a fi the kids, Nikisha and Shanet have something in there, yuh know, from Junior. Even from Junior, from Windstone Chronicles, yuh know. Di man deh been pushing out a lot of strength, same way towards Cranberry dem as well, yuh know. Straight, yeah, man. So wi haffi big up Windstone. Big up Windstone, mek Yeah, man, one Windstone, man. Big up yuhself every time, man. And wi appreciate everything weh yuh do, man. Yuh see mi a seh, it's a great look and a great feeling, man. Yuh see mi a seh, Windstone, come again. One Dream Team. Big up yuhself. And guys, and remember, don't forget seh Windstone is also a content creator as well too. His YouTube channel is named Windstone's Chronicles. So di link would also be there in di description where yuh can also go and check him out, yuh know, alongside di rest of di YouTubers that's here, yuh know, Junior Lifestyle, have Fishy, yuh have DNG, yuh know, Poochie. Yuh know, di last time wi seh wi waan change Poochie name, so wi call him P today. Yuh know, so big up Windstone. Yes, every time, big up Windstone every time. Huh? Yuh know, a Dream Team deh alive, yuh know, along with Kino deh alive. Huh? Yeah. And everybody waan fi see wi alive. Huh? So, yuh know, so big up all di time. Huh? Big up all di extended family every time. Huh? Wi love yuh more than cook food. Huh? Yes, huh? More than Lord God. Left mi alone. Alright. Alright. Alright, alright. That's di Rasta cry. Yuh know, Junior. Big up Windstone. Flintstone. Not Flintstone. I'm born. Windstone. Windstone. Yeah. Blessed and one love. Yeah, wi deh upon it. Wi a do di work, yeah. Yo, no. Blessed, one love. Actually, watch a lot of Flintstone back in di days. Yuh know di cartoon, di Flintstone, di Flint come out. Yuh know? Yuh know, it's di win, not di Flint. Yuh know, it's di win. Yes, man. Yuh know, winning greatness. And wow, seh, yo, Windstone. Yeah, man, Windstone, man. Not even a fling no stone, yuh know. Just one fling Windstone, yuh know. Yeah. Thank you very much for di gift, yuh know. Yeah, man, whole heap a blessing fi di kids, yuh see. Yeah. Yeah, man, Windstone, man. Blessed love, man. Keep happening. Yeah, man, right, man. So guys, so mi seh wi gonna push out, waiting on Junior, yuh know, to get ready and everything sorted out. Yuh know, once Junior ready and everything, wi just gonna push out and head out and go by river. So yes, a fi unu spot dis? Yeah, man, alright, clean, man. A fi unu spot, a unu set it up? Not really. Oh. Yuh know, yeah, so mi start, lifestyle start from yah so. Oh. So wi put it out there and then it become popular, yuh know. Okay, okay. So this is where the lifestyle start from, with Junior himself, yeah, yuh know. Right, that's so. This is the foundation. Right, that's so. Root. Root. Matter of fact, di seed. Yeah. That's a seed plant, yuh know. Dem time yuh nuh get no bite yet from di crocodile. Yeah, man. Since mi start YouTube, man, mi nuh get no bite. Okay. Oh, before? Yeah, man. After when, yeah, yuh know, seh ting, dem time yuh haffi a hunt fi yuh bread, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand? Yeah, so, yeah, yuh know, it nuh matter which part di bread deh, yuh a go fi it. Haffi go fi it, yeah. Since a next likkle piece a bread a come in, yuh know, yeah, so wi nuh haffi go dat extreme, so put yuhself inna danger. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand? 'Cause, yuh know, plan fi give yuh 3 pints. That a true, that a true. Yuh understand? Yeah, man, wi waan deh fi wi family. Yeah. Of course, of course. Yeah. But a yah so lifestyle originate. First camera mi get, a yah so mi come test it. Right down a bridge deh so, yuh see. Yeah, yeah. Mi likkle cook out. Yuh know, mi time whole a dem place deh a bush. Bush. Yeah, man. Yuh see it deh? Few people when come and start chop out di place. Likkle problem when did deh, but yuh see, popularity has to get Yeah, yeah. Lifestyle. Lifestyle. Over world. Yeah. Yuh understand? Right now, sometime yuh come and seh yuh can't even find place to park. Yeah? Yeah, man. Just a show thugs, a seh come like a party, man. Yeah, man, and party keep yah so, man. Everything, brother. Yuh see it? Yeah, yuh see it, man. When yuh see di setting, And as inna our day, inna holiday, man, mi tell yuh, when yuh look yah so, brother, river full gone up so. Car park full. Yeah. Vehicle, sometime vehicle, yuh see up where mi live? Yeah, yeah. Vehicle stretch gone and way back out a road. Yeah. Now when yuh don't have a park, vehicle gone up so. Up so. Yeah, man. Because this look like it's a hidden gem before you discover it, you know. Once you discover it, you just gone to the world, you know. Because this is definitely a hidden gem. Yeah, man. Yeah, so you hear that guy seh, sometimes. Yeah, nice. Yes, a nice, man. Nice. The guy seh this is the foundation of where Junior Lifestyle, the roots of where everything. And you know, I'm saying mi never deh the other day fi congratulate you in person, you know, for the 100,000 sub. Man. You know, so now mi deh in person and seh, yo, yeah, you see me, achievement well deserved, you know. Yeah, I'm tell you seh you put in the work, so you more than deserve it, you see me? Yes, man. Good heart, clean heart, yeah, man, same way, you know. Yeah, man. So big up, man. One Junior Lifestyle. I could fall as well. Yeah, man. And you have a next part up there where you can go further on when you're ready. Oh, can walk up there. This bring it off, Kino, that little falls around. Yeah. So, oh, yeah. Bring it up, bring it up. Yeah, you see me? Yeah. Yeah, man. Yeah, we like that look here. Yeah, man. That little falls something here, right? Yeah. Mi like this look, guys. See it there? Yeah, man, the man seh more time the place ram. Guys, look pon this. Yeah. That's a nice, bro. So take a truck off, man. Yeah, man, mi a tell you, man. Miami River, we nah left you out, you know. Mi a tell you. So, yeah, man, come up on the river, yeah. We nah left you out, Miami. 'Cause mi love that spot, yeah, Miami. We nah left you out. Yeah. Yeah, see mi a seh, Miami, I will play same way. Yeah. Yeah, so nice. Love it, man. Yeah. The place cool, you know, shaded. You can relax. Love it, love it, love it. Yeah, relax. Why? Why? That's what I'm talking about. Yeah. Everything nice, huh? Everything, yes, man, everything nice. Guys, we love this. I love bring all the soap, the cooking part down and stuff. Yeah. Guys, and the river go all the way up as well too. Him seh you have other falls. Oh. Nice. Eh? Yeah. Clean, though, that, you know, clean. Moral, moral, moral. Right, look at this. Under the bridge. Under the bridge, water blue. Blue, blue, blue. Blue. Blue water. The water here keep moving still, you know, so come over that side here. Okay. So over here to the second side. Jeez! It's a genius, man. It's a deep, man. Big belly, belly, so, you know. Yeah. Sweet belly. Genius, man. Manners, manners. Ah, cool, cool, cool. Yeah, so nice, man. Yeah. Nice. Yeah, worry about deep, you can't see. Yes, you not test yourself. No, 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 look at her. No, look at her. Look at her. Guys, yes, yes, so we can chuck off. Yeah. No, come look at her. We are going away, sir. And that's why mi a chuck off, yuh stay deh. Right there. Right there, mi a chuck off. One chuck from yah so. Shoo! Yeah. Right here, one run and chuck off. One run and chuck off right deh so, Jackson, man. Nah run and chuck off deh so, yuh know, cool, man. Nah run and chuck off down deh so. Jackson, nah run and chuck off right deh so. Hey. Guys, well, mi. Yes, sir. Yeah. Yeah, mi haffi go do a chuck off. Nah lie. Yuh see mi? But it's like I want to cook first, yuh know? Can't bother get wet right now, so when I go cook, I ready. Yuh know, so. Down deh so. Man, mi nah go do it. Yuh seh nah go, no, no. No. Yeah. And if Jackson down deh so fi we. Yeah. Right down deh so. Alright, so we have 30 grand over here, so. So when we get speaker. Oh, big lobster here. Yeah, man. 30 grand, I don't want yuh drink off my water. Remember, we're gonna use it. Get something put in there, you know. Yuh get something put it in there. And I want you to get that put in there. Okay. Sorry. Yes, where the pot? The pot. Which pot we a cook the dumpling now? Which pot we have? A weh pot deh? See it on the vessel. That one there? No, it's not good enough. This we a use. It on a bigger, deeper pot. Yeah, deeper one. I want a deeper pot, man. Have a next one down there? Yeah. Yeah, man. Throw the water in that for the time being, like, yuh want to use that. Yeah, and Papa, this guy dash. What you mean? No must, man. Hold it for me, that, yes. I want him in all this coconut. So, coconut here. 30 grand, I go sort that out. We have the oats here. No, we have flour. You know, we have everything. So down here. So you have people here a set up dem camp as well too. Oh. So we have company. Yeah. We have company. Huh? It is Kino Lifestyle. Kino Life. Kino Lifestyle. Life in Jamaica. Yeah. You can check it out also. Right, Junior, yeah. What a big, yeah, what's a big jack? Yep. So take him out and close. And a pot we have to go use for the dumpling, you know. Yep, man. Guys, so this is a big jack. How much pound this weigh, Poochie? That's a short man. That weigh about 4 pound. 4 pound. Weigh about 4 pound. A 4 pound jack. Jeez. Big. Yeah, Pooch be by the river. You know, getting everything sorted. Pooch, you still have your YouTube channel? Eh? Still have your YouTube channel? Yeah, man. So, tell dem what it name now. Tell dem. Short Man and Little Dragon, man. Short Man, Little Dragon Adventure. Short Man, Little Dragon. Adventure. Adventure. Yeah, guys, check it out, man. So Short and Likkle are the same, you know. And Dragon, you know, fire, you know. Yeah, man. Short Man. still a do it out deh same, people, yuh understand? Yeah, man. Never stop. Never stop. Can't stop. We enjoy, we nah seh enjoy, man, we full enjoyment, full enjoyment, man. We stop wid enjoy, yuh know. Yeah, full, yeah, full enjoyment this. Yeah. Boy, that fish a bigger than the pot by far. Yeah, man. Nice when yuh cook it down the coconut, yuh know. Yeah? Yes, man. So that nuh great, man, so we now haffi go save some of the coconut for it then, man. Yeah, man. Nice, yuh know, man. We cook it down the coconut, man. Whoa. Milk River. Deep water jack this, yuh know. Deep, deep water jack. Find him inna one, 1,000 feet of water. And so far? Yeah. Yeah, man, 1,000 feet of water. Way down deh. So a rod yuh use catch him? Yeah, man, a rod catch a man, yeah. Yeah, man, a rod catch a man. Yeah, some catch inna pot. But that one a rod. Yeah, man, a rod, a rod. Big, nah, man. Big boy inna the rod, yuh know? See the guys? Yes, so the thing deh. Yes, so we deh. Yuh know? Be a nice this one, yuh seh, no, man. Yeah, that we get to find out, yuh know? Yeah, yuh want drop us for one Sunday? Problem. Oh, problem, man. Problem. Water full. Yeah. So that's why I wouldn't want to come on a Sunday. Too many. Too many, too many. Too many. Yeah, man, too many people. Yuh gonna need room, yuh know? Man. So come on the right time during the week and yuh can see people still pop up same way. Yeah, man. Come with a vibe, same way, yuh know? As I hear this, she choose the week, 'cause she seh maybe she alone out there, but she get surprised. Always active. Always active. A nice little ends, man. Yeah. I remember people just left as well, too. So guys, so alright then, so Junior seh there's a next part of the river up at the head. So once we follow the track, we're gonna see the next part. So we're gonna try to see what it like. Huh? Yo, that track here. That track here lost. No, we nuh deh here so at all. Alright, up here so it go. Almost up here so. Oh, the track here. That one here, see it. We find it. Found it. Which a look like yuh going one tunnel here so. Yuh see? Like yuh headed into the tunnel. A forest. Yeah. Yuh hear the fall from here, right? Heavy. Yuh know, one here sound heavier. Okay. Wow. Look pon this. Wait there, Jackson reach already, man. Jackson. Yeah. Yeah, look deh. Yeah, yeah, look, mi a look yah so, guys. Look at this. Around here so deep. Around. Yo. Look at the fall deh. Yeah. Dem a come round this side. Come round this side, you know. Man, you can swim and fishing from Yeah. No, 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 side of town, so dem show seh the sea side of the family. Roger. Yeah, man. Oh, they are running water, you know what they tell us to say, you know. Yeah. But mi can't swim yah so, yuh can't swim yah so? Can't swim yah so. The water there run. Nice blue water, you know. Fall here. Paradise. That boom gone easy, like. Yeah. Yeah, so yuh go easy, boom. Go on, go on, go on, go on, go on. Huh? Yeah. Nice. This is what you call a fall. And the thing is, yeah, inside where it's all shady with trees and everything, it's super cool. Cool, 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 cool. You know, listen to the sound of the water. Beautiful. Sound of the water. As you can see, Boom a relax. Rasta Jackson right deh so seh nah go no further. Wow, dem right deh so, yuh know. Hey, I look out, man. Mi a go and tek some a di beat, yuh know mi ear. River. So nice. Mi nah go swim in deh. No, no, wait, no. Wait a little while. No, look at that, Jesus, Jesus. Up the blue. Jesus, look at that, you know. Yeah. Hold on, hold on. They say, "Hold on." Jesus, oh, okay. Look at that. Jesus, man. Hey. Jackson said, "No." No, come on, no. Man, not to get mad, I say, "Oh, yo, mi nuh run dem joke deh, yuh know. Mi nuh run dem joke deh." Yeah, go up, it a go down. Hey, yeah, go. Hey, go so, go so. I got dark probably go through it. Hey. Man, boom. Feel it out. Nice, man. Nice. Yeah, dark probably go. Yeah, go. The current again, so, man. So mi nuh know why yuh know yuh a go river, yuh nuh bring shorts. Mi nuh understand. Where? Gwaan, boom. Gwaan cross. Hey, seh mek it cross, boom. I'm gone back. Go next way. Yuh mek it cross. Alright, guys, mi a wait till mi set on my dumpling. And it a go and boil and simmer down before mi get my swim, because trust me, it's enticing. 30 grand, weh yuh seh finish? So it's a 4 pound of flour, yeah? How much are we there? 4 pound is enough. Right, so we also have the oats dem, you know, original Jamaica Foster oats. You know? Can use other oats, you know, but for some reason, the Foster oats always have something about it. I don't know why. What you think, Well, I, mi grow up on, you know. The Foster, right? Foster. There's no other oats. Any other oats a copy oats. A copy oats. Yeah, yeah. Well, there's a lot of copy oats. Yes, man. But the original oats, Foster. Yeah, man. You see there? That's how granny grow up on. Yeah, man. Mommy. Oats porridge. With that little boy, yuh nuh memba that little boy, people? Yeah, man. He always deh pon it. See him deh? Always deh pon it, man. You remember the advert? Yes, man. You remember the advert? Yeah, man. Pon dem black and white TV deh. Yeah. And it's still same way, hold up the brand. So they have to call it, so this is Jamaica original brand. Yeah, man. You know? You say original as well. So there's always something about the original. So we stick to the original. Go deh, mi see. So wah gwaan here, so wah gwaan here, so? So this is the coconut milk right now. Okay. We're gonna add, you know? So mi a try to judge it from the big pot. Yeah. Yeah, nuh boil the flour, you know. If it boil, yuh nuh fry. Flour can't boil, you know. Can't boil, you know. 'Cause yuh make some fritters, coconut oats fritters dumpling. Yeah. Yeah. That must bad. I'm gonna use the cup still. Hey, you know, that was a thief that style, you know. Which one? Where you go? The fritters one, you know, mi first come up with it, you know. How that one deh go? The coconut fritters oats dumpling. Coconut fritters oats dumpling. Yeah. coconut fritters. Yuh see, man a try roast dumpling. Yuh a try repeat the same, man, yuh know. Yuh know, yuh see mi pickney dem on the camera, right? Alright. Alright, guys, so wah gwaan deh? We a go down inna it now, yuh know. Something new. Yeah. To the menu. Yeah, man. As mi seh, yuh see dis ting yah? 'Cause yuh know yuh have colors weh do coconut dumpling, dumpling, yuh know, yeah, yeah, and ting, but yuh see oats dumpling, mi mother used to do it long time when mi deh England. Yeah. Yuh know? But di milk never add to it. Okay. So even when mi go America, mi auntie a pure oats dumpling, so look after same way. Oh. Yuh see mi? And then now mi see she use, yuh know, di organic coconut oil dem, yeah, put it inna di pot. Dat yuh see mi? Make it nice. And it nice, and mi a seh, give it a buzz, yuh know? Yeah, yeah, yeah. So mi seh, alright, if mi use di natural coconut milk now, it a go badda. It a go badda. Yeah. Yuh know? Like, natural coconut milk, I want nothing to eat. Different flavor. Yeah, man. And that's why we nuh fi eat, yuh know? Why? Because it too bad. It too bad. So it a bad we up. Yeah. So we nuh use water, we just use di coconut milk itself. Yeah. Yeah. Some first ting, man. Dis. Nah, man, it copyright, man. Yeah? Yeah, nah, go back, man. Him win, him win, him win. Long as a behind di scene, him win. Yes, sir. Yes, sir. Trust me. So yuh see, sometime mi use all di coconut water as well too, from di coconut. Yeah. Yeah, mi nuh really, nuh waste it nor drink it. So yuh give it, right now, dat kinda take time and look like a black flour. Alright, so di oats. Oats. A nuh oats, a nuh white nothing. Yeah, oats, a color dem. A oats a tend fi swell, yuh know. Yeah. No, but mi must seh wet already, so it swell, it don't swell, yuh know. Weh? Who's this up? Swell like pap. Eh? Swell like pap, man, yeah. But yuh nuh worry bout di swelling, 'cause di taste alone. Yeah. Alright, dem go want carry home some. And di boss tek down some money inna it, yuh know, see wah a gwaan. Yeah, so yuh see wah a gwaan. Alright, so as yuh can see, flour is ready. Ready, it's ready, it's ready, it's ready. So. Di man deh seh, "Who I want?" And here's this, di big jack. Look how di jack look like slice. Well, dem seh every fish weh slice will look like dis a slice fish. Yeah. So dis a di slice fish. And we have di big lobster here. Dat a dat. Coconut milk set on. This is di coconut milk here. Alright, so fish a fry. Then di fish is frying and smell good, trust me, I'm not lying. Yuh know, so di pot a bubble. And we have di season prepared for di coconut pot. Yuh know, so inna dat we a go drop. So watch wah a gwaan. Coconut pot. If yuh a go fry, no, then just Jeez, bubbly, bubbly. This is how we love it. Well bubbly. Hold the camera, please. Yeah, man, so guys, a it dis, yuh know. Yuh see it, a it, man, guys, man, yuh see it. Yuh know, man. Get di ting ready. Yuh see mi a seh? Well ready and fish a fry, guys. Yuh hear dat? Yeah, man, a it, man. Yeah, man. Alright, so put in di seasoning now. That's what a gwaan, yeah? Yeah, man, yeah, man, Kino. I must kill him. Guys, right, man. Yuh know, stir up everything deh, yuh know. Get di seasoning inna di pot well, yuh know. Yes, right. Season up di pot or season down di pot? Sure seh, Junior. Season up di pot. Season in di pot. Season in di pot. Season in di pot. Yeah, so season in di pot. Yeah. Right, so we get some of our special seasoning inside. The good old fish. And all purpose. Turn up and ready, yuh know. Man. Fix yuh, fix dem, yuh know. Yuh fix things, yuh know. Fix things, yuh see mi? Yeah, that is it, man. I never seen this one before. Trust me. And mi first taste it, yeah. Mi taste it first. Kino. Eh? Mi a seh like, oh, dat deh a go season and boil down. Yeah. All di fish deh haffi bother cook down. Yeah, fish a go deh pon di side, but mi a seh come like it deh haffi bother cook down. No, it nuh haffi cook down. And that's why we don't want, di more coconut milk, we have more custard. Yeah. Yuh see mi? Season to di bone. Yuh slap yuh mama. See deh? Bad. Yuh want yuh slap yuh mama. Yeah, but yuh haffi shadow it break, I have a lot of sea salt. Oh. But it very nice. Yuh shadow di break. Yeah. That a pepper inna it too. So this name? Pepper inna it too, man. See what name? Slap yuh mama. But we nah slap we mother though, yuh know that already. Yeah, man, we slap we mama with some good tasty food, yuh know? Yeah. Yeah. Nah slap we mama. Yuh can see coconut oil already on top. Yeah, man. Yeah, man. Yuh see that a bubble down? Coconut oil a bubble down pon top. Yuh see that? Whoa. And fish a brown. Whoa. Burn dem up. Usually we use coal stove. Yeah, man. Welcome to country lifestyle. Then also too, we use di coal stove. When yuh come on di big fire here, trust me. Yeah, man. Yeah. It's a P? Yeah, I deh a try di right thing, yuh know. Yeah. Yeah, man, I brown on yuh jack fish, yuh know. Well brown. A side fish, yuh know. To lay next to di oats dumpling. Yeah, it's gonna lay down right next to it. Yes, man. Yeah, Jack, you're gonna lie down right next to oats. Yeah, yeah. So yeah, Jack is gonna lie down right next to oats. Yeah. Jack is gonna lie down next to oats. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Rose. Yeah. I'm coming back, Rose. So, see di lobster here. See a piece that come off, mi a borrow it here. Yes, man. Mi a borrow this here. I borrow it and bring it back. Right. So we're taking out the remains. So we don't want them too crispy, too flispy, you know. Boy, that head deh look nice. I want in it can come out, you know. Clean. Lot of rollings, you know. We ain't strolling. So rolling time, man. Rolling time. So yuh know, one dumpling can full belly, yuh know. One dumpling can full belly. Yuh see di size a dis? So yuh see when it drop it a twice, yuh know. Okay. So look pon di pot now. Look, look. So di pot look. Yeah, man. So di look now different. Different. Yuh see how di milk look yah now? Yeah, man. Aight, man. Strong, man. More milk get creamy. Yeah, man. Creamy. See it? Dem call it. Yuh know, creamy, yeah. Yuh know, creamy, yeah. One Rasta messy pon di side, yuh know? Yeah. Yeah, man. Wait for di gravy. Yeah, wait for di gravy. I eat everything in there, yuh know. Ting boil out inna dis, man. Dem seh rolling beef thing, yuh know, pon di muscles. Yuh gain muscles already. Yuh know, rolling dem flour, kneading now, yuh gain muscles. Yuh know, so good exercise. See deh? Quick and fast. Because yuh a gwaan wid di coconut, dat alone bad, yuh know? Yeah, man, it's the one. Yuh know, mi man. Yuh a go wid di kids dem deh. Talk man, I go help. I know, yeah, they are teaching to make dumpling. Yeah. Oh. Take off. Yeah, man. Like this. Weh yuh seh look like? No, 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 mi nah roll like dat. No. Mi nah roll like dat. Mi do it like dis. Yeah. And then mi go so. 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 And mi catch it round so mi then press it. It taking too long, man. No, man, yuh wanna make fast, taking too long, man. Yeah, man, making dumpling competition a gwaan right yah so, yuh know. It's taking too long. Yeah, man, dem a make dumpling, yuh know, who can make di most dumpling and who can make di, go round di corner. Yeah. Yuh know? Yeah, man. Yeah, man. Done already. Dumpling making competition a gwaan. Look, yuh see? My dumpling come with beauty. Yeah, pretty dumpling Short Boss a make. Just make two roll and it done deh so. Yeah. No joke, man. Yeah, man, see dem peeps, di lobster deh now. A get ready up. Yeah, man, a it, mi peeps, man, a it. Yeah. Yeah, man, so a one dream team again, yuh know, wid Junior Lifestyle, yuh know, so unu know di ting, yuh know, unu just tune in, man. Yuh see mi, all mi peeps, man, yuh see it? Yeah, man, unu know di ting go. We have Sharp Man, Liquid Dragon deh, so. All right, yeah, man. True, true. Him a roll di lambada dumpling, yuh know? Dat one called di lambada. Bada. Yeah. Dat one a name Lagan. Lagan. Yeah. So I'm rolling the Lagan. Yeah. And yuh know, only 10%, yeah? Eh? Just a tell mi seh only 10%. Yeah, but mi soon put on di next ting. All right. Want to do this. Oh, oh, oh. Like a liver and the kidney and fat, fat, fat. See, that's supposed to nice. Yes, man, we have to, man. Slap yuh. Nah, man. Yeah, people know so my dumpling look good. See dat, my dumpling a turn. Ah, I see one deh. Yeah, man, it's very pretty. Dem seh yuh can make it out. All right, Poochie, Poochie nuh stir, yuh know? Yeah, yeah. Poochie stir. Yeah, man. All right, guys, see? So, coconut. Yuh know, so yuh notice di oil a go disappear as well too. And then everything. Ready, ready, ready fi go and simmer down. Simmer down. My temper. So this is the lobster. Yuh see Junior got right here. So the lobster in foil. Anyone. So we have the dumpling dem here ready. So dumpling dem ready. So we gotta drop the sliced fish on top. Yuh get some of the milk aroma inna it, yuh know. Some of that substance, yeah. Getting some of the substance. Kids, don't try this at home. Yeah. Not. Pass the spoon, 30 grand. Yeah, man. So use the spoon now. Use the spoon and put it. So Junior, so Junior, weh yuh seh? What do we do, man? Oh, okay. Use the spoon and put some of the, not the dumpling, the juice on top. Keep it soaking, yuh know. Wah gwaan inna di pot, mi people. Oats dumpling with fried fish cooking down on top of it. And so, yeah, the real bush pot this, yuh know. So we being creative because, yo, yeah, we fry the fish and seh, yo, Junior seh, yuh know what, let's put it pon top. Yuh know, we nuh haffi mek no gravy for it. No gravy. So right now, this a ready fi eat dem, man. Ready fi eat now, man. Ready right now, right now. Yeah. One thing, yuh know. Yeah. Yuh think it was spice. You want it hot? No spice. Cayenne pepper there. No spice. No spice. It's not a soup pot. No, no spice. Yuh nuh want no spice. No spice. Seh a man love spice. No hot. Mi love spice, no want the pepper. But right now, we nuh want no spice. Ready to take off it? Yeah. Just like that we want it. So yeah, we a go mek some space up here so we can share. Yuh know, up here so fast and quick. So see the lobster deh ready as well too. Lobster just turn. So this is what the pot look like, guys. Fried jack. Well done. So this one is different, yuh know. So yuh see what happen when Kino Life in Jamaica and Lifestyle link up. Junior Lifestyle of fishing with the Dragon, with Poochie, with the Dolce and Gabbana over there, so. Yeah, and the Empress on the wings. Have to work. Yeah, man. How much of that, man? It have to work. How much are we there? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine of it. That's all more. Yeah, mi people, so we deh pon the final moment here now. Yuh see how it look? Yeah, man. See how it look, the guys. First, we take out the fish first. It's like I just want yuh go and fan the fly. Big one. Yeah. Fan fly boy. You just be the fanner. Yeah, fan the fowl dem. All I want is a fanner. No, no, no fowl, a fly. Yuh know what, yeah? I know yourself, yuh be fan, yeah, fly dem. Fly dem. We never seh yuh fan yourself. Yuh nuh reach it. She. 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 It come like seh this exact. Who went tell fowl seh, yuh see? Yeah. Who went tell people seh dem coulda run fowl so? She. Eh? She. Who went tell people that? A how dem run cow? How dem run cow? Cow. Cow. And then cow she. Ba, ba, ba. Yuh know. Yuh sure? So yo, fi go bust dat fish deh. What next one deh? Oh, see the what is up. Go bust it. No worries, sir. No worries, sir. Get the knife. Get the knife. A nine this, yuh know, Steph, yuh know, share. Yeah. And no matter yuh do, yuh can't get it fi try. Steph. Yuh can't get it fi try. Just when yuh try dumpling, right? Just try dumpling. See yuh mek yuh afraid. Weh yuh afraid of? Weh yuh afraid of? Nothing nah happen to yuh now. Alright, she, alright, so we leave her out of dat one now. Yeah. Junior will tell her more about it. Right, Junior? Yeah, yeah, yeah. Junior will tell her more about it. Yes, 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 no cornmeal inna it, yuh know it white. Cornmeal inna it, man. Put cornmeal inna it. Yuh never see. That's why yuh haffi go try. Try wid di cornmeal inna it fi true. Tell her no. She. How we a run so she, she. Hold on. Yeah, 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 no, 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 no. Eh? Nine pussy deh, so she seh can't get one out of that nine out. Definitely nine. Definitely. And she seh make sure yuh carry lobster. Yeah, blood clot, this like, four, six, oh. Eight. Nine. Yeah, nine, man, a nine. Step one, nine, nine, a nine. Get there. Four, six, eight, nine. The lady seh, "Wanna try it." You can count. Can't get one. 2, 4, 6, 12, 13. Aye. Done the argument. The man like that maths. Like that maths. 13, 14. Eh, eh. See that one? See that one? See that Friday? Huh? Okay, you couldn't call 13, no? Huh? You couldn't call 13 today, Friday, no? Amen. Eh? Friday 13, mi God, mi hand, no? Yuh remember Friday 13 when we go down so and do buck up? I'm telling yuh. Mi nuh like white flour. Yuh know white flour? This is not white flour, mama, man. It's not white, it's oats. White. White is when yuh nuh have no, nothing at all. Yeah, inna it. It's not white flour dumpling. It's oats. Oats dumpling. Oats dumpling. Hey. No. Well, yuh see that plate, yuh know? See that? See that plate, yuh know? See that plate? That plate put two inna it, yeah? Hmm? Two. Two. One, two. Yes. Ah, it is good. Yes. Right? People look funny. Look how beauty. Funny beauty, I. Hey, just like that, man. This is how we looking. See the part dem, yuh know? No. This is how we looking. Yes, sir. More dumpling deh. Yes, sir. At lunchtime. Lunchtime. Yeah, dumpling on a plate, yeah. Chop dem up. Hold on, chop dem up. Chop dem up. I will want to do. Yeah, no water, only water. Mi nuh want four dumpling. Mi a talk too much, yuh know. Mi a talk too much. I think I eat that. Mi that how you know. Alright, John. John, take up, man. See, see, no, one tree deh. No. One tree deh, sir. Yes. Civilized. Civilized. Yes, my people. So the moments of truth, yuh know? Yeah. D and G. Yeah, man. Him seh Dolce and Gabbana. God bless and sanctify this food while we eat it in Jesus' name. Amen. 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 So, yeah, so Junior go test and mek we know what's going on. D and G with the first bite. Moments. So, Junior, so long it tek yuh fi find the flavor? I'm gonna try to think about all the flavors. Can go on. Yuh know, yuh nuh taste no different from real dumpling. No? I don't like that taste much. Yuh nah, yeah. And yuh nah fight it. Nah fight it, it balance. Yeah, yuh nuh taste different. Yeah, yuh nuh taste different from the real dumpling. Almost the same. Yeah, man. Can go on, man. It hot. It hot, mi bro. It hot. You can. Yes. I will try next. Go and taste it. You can taste it though. Taste it. Go ask dem. Yeah. Go and taste it. Don't Steph can taste it. Yeah. Steph, you can taste this. Mi nuh want it. No cornmeal nuh in deh. Yuh know seh Steph nuh want taste it because she seh no cornmeal. And she don't. Ah, Steph, cornmeal when yuh done try it. Yeah, probably. No, cornmeal inna it, man. But yuh never see when time we a put it. Yuh don't know who yuh a deal with. Yuh post on the camera, dem pon the post. Yeah. Yeah. Yeah, alright, go. Yeah, alright. Mi nuh, mi can't pencil. Yeah, alright. But yuh see, when mi a cook my own, yeah, people dem nah go probably see it still, but when mi a cook my own, mi a put some green scotch inna my own. Some hot pepper. Yeah. Yeah, man. A mi seh spice, yuh know. Yeah, okay. But it nice and everything, yuh know. Yeah. Even fi a likkle heavenly stew gravy, yeah, which way yuh know seh Ray and deh. Yeah, yeah. Yeah, alright, man. Yeah, alright. Mi a try this first thing a morning. What? What? I try first thing a morning. First thing a morning. Aye, aye, aye. Pay fi it before yuh left yah, yuh know. No, man, nah come pon camera, nah, no. No, have to come pon camera. Yuh have to pay fi it, pay it. Just come, just come, go check Junior. Yeah, and go check Junior. Yuh just blend inna it, yuh know. Yeah, right, come again. Yuh like? Yeah, man. Can work. Huh? Can work. Yeah, man. Yeah, man. Mi think yuh done Clyde in or so, but Mi did worry bout it. Oh, yuh worry bout it? Yeah. Mi think bout it long and hard. Yeah. And dem the time, yeah, till this morning. Yeah. When yuh call mi. Yeah, yeah, I think bout it. I think bout mi, I can't process it. Yeah. And, right, mi have to adjust. But finally, mi taste it now. Everything good. Everything good. Everything good. Yeah. Mi recommend it to the world. Yeah, man. Alright then. Mi recommend it, yeah. Cause mi know seh dat really so refined, yuh know. Yeah, man, eat good, man. No. And then too, Steph a seh, "Bwoy, dumpling a go slimy, yuh know." Yeah. No, mi ask Kino this morning if it a go slimy. Mi tell her, I seh, no. He seh no. True yuh feel like the oats. Huh? True yuh feel like when oats wet, it will slime, yuh know, that's why. It's right. Put some cornmeal in there if yuh want mi fi eat it. But yuh want the oats are the substitute for cornmeal. Not my cup of tea. Not your cup of tea. Dem seh, bwoy, it a get, dem a, it a happen down deh so. Dem seh it a happen down deh so. Yuh see? Yeah, go, it a happen, man. It a happen. So, Short Man, tell mi wah it a gwaan wid deh? Custard nice. I try dumpling. But people, mi a tell yuh straight. Mi and oats. A nuh friend. A nuh friend. Yeah. No time. Yeah. But this time. Now yuh cook, man. Yuh know. Yuh hear mi seh? To how my belly set up. A sugar and water mi drink and it run. So guess what? Mi a nuh friend. Mi nah go inna dat yah so. So, mi a go try still. It gravy nice though. Nah, I don't tell yuh, gravy nice. Spicy, nice. Nice. Spicy, nice, spicy. Spicy, nice. No taste no difference. No taste no difference. No? No taste no difference. No? Well, mi lazy when oats go in, mi wouldn't tell yuh seh none yet. Alright. Yeah. Yuh wouldn't tell it inna it though. No. But just give it have a different flavor. The more we can taste like when yuh have brown flour. Yeah. Yeah, right. Ah, wheat flour. Yeah. Wheat flour. Yeah. So him will have more taste. So Short Man, if Booksy own dem, Booksy nuh tell yuh seh him want. Mek a want dumpling fi him. So him nuh tell him want fi. Quit yuh, if yuh ever, if yuh tell Junior fi carry no source of food, come give mi free. I want food, I want food, I get. And to as well, what, 30 grand? Wah gwaan? No, right now, yuh. Dem something yuh fi eat every day. Yeah. Di body good feel strong and fit, bredda. Yeah. Some likkle food weh wi eat sometime. No, no substance inna it. No substance. Wah dat one so, Dragon? Man, eat dem food. Eat dem food every day, yuh know, wi big and strong like Hulk. Dragon dat, Rasta Jackson. Yuh can't talk. Can't talk. Race man, race man, mi, yuh know. Him just nuh eat what down deh. Kino, look pon dem to mi. Yeah. And look pon dem, dumpling still fi dem. Yeah. No dumpling inna di pot. So nobody can't seh dumpling. Yo, Kino dumpling short and dumpling this. Yuh know, he dem can't go cook, yuh know, can't, when cut and so, yuh know, mi never take mi time with it, yuh know what, man. Yeah. Look how wah gwaan wid. Whoa. I want a plate, mi a take it. Eh? So mi can lick out two more, partner. Yeah, man. Yeah, man. Right now. Right, right now. Right now. Yeah, yeah. Right. Seh him seh two more out of the pot. Two more. Jackie seh him a cut and swallow, him nah rush the thing. And Boom seh, yo, speedy. Yeah, man. Alright, you know, mi alright. I'm full, I pull up my belly. See that now. One more. It look like a four you have in your plate. Yeah, yeah, it look like a four. Yeah. What? So I see everything a fly. A bare gumption, watch wah a gwaan. Bare gumption. Yeah. Watch out, watch out, watch out, watch out. Bare gum. Everywhere I eat too. Huh? What you mean, man? You seh two more. Come on. Poochie? Mi deh nuh yes, yes, sir. Yeah. Yeah, wanna bring home. Yeah. Weh yuh seh, Dragon? Yeah, man, that Spitfire. That happen fi true, man. That happen, man. Mi did doubt it. Yeah. But it happen. Yes, man, have two more deh too, you know. Where, down deh so? Yeah, man. See deh, help unuself. Can I get two more dumpling, please? Of course, see it deh, coming up. Oh, your own one. Look at the gravy. Want make a try eat your own now? Eh? Well, mi soon start eat, I go and catch unu. No, this alright, because everything now, I find me a fight one big man. One more, one. No, one. Come back with two fi Boopsie, you know, and I catch two. Of course. Boopsie have to try. I know when it's even bad, it's when you fry this all the next day. Yeah, man, yeah, man. It nice, man. It nice, yeah. Man. Yeah, man. People, it a gwaan. Mi a tell yuh that. We know, yuh know seh we know cooking. Yeah. Yeah, man, we know good food. Yeah, man. Mi know good food. It a gwaan. It a gwaan. So gone to the world. So Junior Lifestyle seh gone. Hey, Junior, yuh know when it bother? When time yuh, tomorrow, when yuh fry it. Jeez. You know, I wanna catch one more than fish and call come fi it. Exactly. Step Selena. Yuh have to go check Rose. Oh, yeah, yuh have to make catching the color boy a nice, you know. Oi, no. Step have it right now pon fridge, yuh sell. Yeah. Him wife. Him wife. Oh, your wife. Yeah, man, yuh have it right now. Oh, oh. Don't go do fishing in and she do it, he sell it. After, yeah. From mi two foot touch the land, mi no response. He no response again. Yeah, man. Right. Him want, yeah, man. It a happen, man. It a gwaan, guys. It a gwaan. It a gwaan. Why? Trust me. So, mi think seh mi nah go disappoint it. Oh, mi a think bout it. Yeah. Yeah, mi a worry bout it, yuh know. Yeah. Because honestly, as mi seh, mi never eat that before. Mi never hear of it before. Yeah, yeah, yeah. So, it just worry mi. Yeah. But fi eat it now, mi woulda eat it again. Yeah, yeah. And again and again and again and again. Yeah, man. This become part of a menu, although mi nah tek away. No, man, weh yuh seh, man? Push it, man, because weh yuh seh, man, a one, yuh know. Yeah, man. So everybody can try it, yuh know. We nuh keep nothing for ourselves at all. So Shark Man a done it, yuh know. Yeah, man, Shark Man a Shark Man nuh done it. Shark. Eh? Boopsie have to try. Yeah. Boopsie have to try. Yuh try. Yeah. Hey. Boopsie have to try. Hey. And can taste it too. Alright then, guys. So, guys, so yuh know the thing go. So yuh know the thing go. So blessed love, blessed love. So yuh know my time to go try. Yeah. Mi nah go try. The baby dem deh. So yuh know my time now fi go mash up this. Yuh know the thing goes already. Dream team, one team. Yeah. Beat out. Yeah, man. Everything, yuh know, mi nuh tell yuh seh everything. Feel like it light. Everything, yuh know, mi a tell yuh. Tell yuh, tell yuh, tell yuh, bro. Tell yuh, tell yuh that, tell yuh. Whoa. That's why mi nuh go over, mi stay near the stone dem. Mi nuh go over yah so. No chance. Water going on mi head. Yeah, brother. Yo. Yeah, man, it deh deh, man. It deh deh, man. So yuh know, after di oats dumpling, that's how di ting lead down to. River water. Yuh know, I find this one away spot because, trust me, di music is playing. Because yuh have some other people come. So music is playing, more crowd is there. So di water down that side is a bit packed. People in di water, so come up di side weh yuh don't have many much people in di water. Yuh know, if yuh notice. So I'm on di top of di river, while everyone is on that side going back. So I'm not getting what anyone's sending down. I'm getting the river itself. So guys, remember to subscribe to my Vevo channel. Please remember to subscribe to my Vevo channel. The link is in the description. And also the link is also in the live comment section. So guys, you want pin it, and also while it's there, keep sharing it. Subscribe when it's time to release that music video. You know, so remember guys, do that. Video is us together gonna make this song a number one. So we the viewers, you know, me and you guys is gonna make this song a number one. Once we keep pushing it, you know, sharing it, get people to watch it, to listen to it, go and support it. That's how we're gonna push it. You know? The world. Right. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? K-Ray Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.